rangchakni takhuktai bukhukchong obahanyo borodin haikaba Christmas hohom dodom ungnani thangai tongo obahanyo jompujala sangkuma komol Kishna Komal Kami o Thai Center ni bumungka ifuta prayer healing center o Thayono tini hohom dodom orongkha tabu phungni simino program cholijak program ni sidrolongkha brok ni hopung bobo haike khlaijak nai haike bobo hailua jikha mamui rok bobo hai rok sar nai tongkha aro je mamui je khlainai mukhiting je sainai rok bai bo sung koglam salainai haike bo bisingni mangplik no bo sung program ni sidul no bo sung phunuklainai norok ni bising tui ko obono borok ni gate je center ni je ifuta prayer healing center nei norok no je mangplik phunugui tongmani YouTube haike ba gobangma social media wo obono buskangni je gate hapmani ko chung truk truk thamai yang bisingni mangplikni bisingtui norok no phunungnani chung chaitoklainai rangchani takhuktai bukhukchong obahani Christmas ni je salo obahanyo hohom dodom joto lukorok no obahake sai sai lukorok no obahai paileya hoileya unglajak gachung tabu oro bobahai borokni item rok mamui rok bobahai khailanya naikha tinini bobahai chamung rok tongnai brongni je center ni bisingtui chung koglam salainai engko oro sabo manager engkha dok engko nini sinmung kisar gari taku Ani bung ke binai de broma. Oh nungo center ni tamo Angor ni assistant secretary. bobahai rok khlaijaka mukhitung mane charmung rok bobahai bujon khlaijaka kisa sak nargari Sengor khlaijaka punbahan se ke a awan pare seng gudok sakhai angkatai seng gajor rok papor rok bahitong omahai rok na ke je o samung rok songnai rok norok ni center ni bisingtui da haikaba mada ma bati na sin sentan borok no sengor jotona seng khailayo baksap songbaya bagai seng songlaima tongka baksaka pandaw thangtongi bekha norok ni je o songmung to chalarok no simsin no buri rok songmaya da tomo buri rok ngake mikhetung jogali ro chalarok songo bhaita jara komni bagai seng pandaw khaye nango songnam nangmani bagai seng chalarok songoi tongo buri rok aing panda khai tongta oma haitena engke tini je sanjani simi busuk program rok busuk jora time rok narok jangai nong thani sengke to miani simuna sinarok to program chalikha seng mia 6ta ni simi tini phungni 6ta jarka seng fasting abon pare seng 6ta ni simi seng obas baimani yagolano seng tabu phungni pandaba 6ta ni jara paimani bagai seng mamui songlaikia angke seng tabu 11 ta simi saringni 2ta jara sini worship panda tongnai norok ni je center ni bisingtui hayung ni lukorok no nini torop tui bobo hai message rok tongnai hayung ni barnom no sanamu sunga seng jisu krista ase mani salna tui sini efatani haikena norok wansugui nai di seng jisu krista aisuk jara sase seng aisuk hain bagi malam sogo seng tabu salni program kangke seng obono jisu krista ase ma ti sing kok salayo tamni ke jisu jar ase ma ka aisogo lamsongna nango obas tongna nango seng sarai noga asai khanke jotono sarai ase ma din tongthogo hopung seng morok layo tongthok layo tikno jisu krista ase ma salabo seng sini efata hoite seng phola bai dai gijagai sengom haike ma khayo abo sini musung tui seng khlaimaya kaito dagi ma bagai si sengom haike rok ma khlai donono belakina hambai do hambai engke yang mangpili phunugon songnai rok ni bobo hai ke design ka songlai tonglai kha sala rok mamang se jotono oro songlai mani motamuti 10 12 jona moto asulai jak engke yang nadi norok nukhnai ko leburok phunuk di o lebu sara kato chaime no lebu tong khotai chaimanu na haima tongo engke yango khotoi ko mangsorok joto moso goreng thung alu gung thung joto jirang thung doni yang thung bebak no ready ganrok tai shrapcha tongkhon chai siman kho norok musanang nai piaba o samung no chawi abong kha jar musnai rok ni baga je songjak saimiya engke tinini mangplik norok je rangchani takhuktai bukhukchong norok na singui tongmani ifutani je mangplik no nanyani hinai norok na singui tongmani जों bisingni mangplik no no phunuknai tai shrapchan bisingno update donai engke norok nai tongde chayawai jotona hambai khulumka।